Esta es una página gratuita en la que podrás encontrar sonidos como este también, y también este. Señora, su hijo está viendo porno. Ah, no, Señora, su hijo... Lo único que tendremos que hacer es ir a nuestro navegador y escribir My Instant. Luego de eso nos iremos a la primera opción que nos aparezca. Aquí podremos ver una serie de botones, pues que en realidad cada uno de estos será un efecto de sonido diferente. Y ahora, por ejemplo, supongamos de que tú quieres este efecto de aquí que se llama Papi Gaby, pues le damos a dar clic y aquí automáticamente nos vamos a poder descargar para usarlo siempre en la cantidad de videos que nosotros queramos.